عليكم ورحمة الله وبركاته. Lai tadanga ka balakang, ibu-ibu? Tapi ndak sadonyo manjawab salam. Ambo pantun ni lah ciek deh. Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, rami balainyo Bukiktinggi. Sia ibu-ibu nan tak manjawek salam, ambo doa lakinyo babini. Amin. Ndak ado nan amin. Ambo ulang salam baliak, yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dari Baso ka Tanjuang Alam, sasimpang jalan ka Biaro, bapak-bapak, ibu-ibu nan lah ikhlas manjawek salam, mudah-mudahan sadonyo masuak sarugo. Amin. Kancang amin. Amin, amin, ya rabbal. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Watlu alaihim naba'a ibnai Adama bil haqq. Idh qarraba qurbanan fatuqubbila min ahadihima wa lam yutaqabbal minal akhar. Qala la'aqtulannaka. Qala innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Sadaqallahul azim. Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Musala Darul Muttaqin, Kubu Jambi ko Kubu Marapalam? Nan kito hormati Bapak Ustadz Nurman yang sudah lebih hampir 5 tahun tidak bertemu dengan saya. Dulunya beliau pengurus Masjid Ar-Rahman dan sekarang tidak lagi. Nah, kenapa tidak bertemu? Karena jam terbang Ustadz Ristawardi ini sangat jauh sekarang. Iko Musala Darul Muttaqin ko baruntuang bana. Baisuak barangkek lo ka Jakarta lai. Dari Jakarta ka Bengkulu. Tapi itu nan maundang urang Sumbar se. Urang parantau. Nan ma nan Ibu Dewi ko manunjuak? Namonyo? Oh, itu baliau. Anak ambo baru mandak. Jadi, baliau lah nan manelepon, ma-WA, supayo bisa ambo hadir ka siko. Namun lah 19 hari tu ndak ado wirid. Jadi wirid tu di tampek-tampek tartantu, ado di Makkah, ado di Madinah, ado di Taif. Sejarah-sejarah itu kama bakunjuang urang umrah, ambo dibawo dek Bonita Umrah, langkoknyo PT Bonita Anugerah Pratama, itu alamatnyo di Jalan S Parman, Ulak Karang. Sekarang PT Bonita itu memberangkatkan jamaah pergi umrah itu empat lima kali sebulan. Jadi, ambo lah tigo kali nyo bawo. Desember 2023, Desember 2024, April 2025. April 2025 ko sampai tur ka Turki, ka kampuang Kemal Ataturk. Nan kubuanyo kecek urang baun bangkai, ambo sabuik sinan, berang urang sinan. Itu isu urang Indonesia sajo. Dak ado ciek je tu. Malah kaum muslimin, di rumah-rumah penduduk itu ada gambar Kemal Ataturk. Walaupun sekarang orang Turki itu ndak liberal lagi, sudah 100% Muslim. Tapi dia ndak mau pemimpinnya yang lalu itu diburuk-burukkan. Jadi di awak kan ndak jaleh lo nan sabananyo tu doh, Pak. Cuma di awak kalau lah mangecek urang, awak sato lo mangecek le, nan sajangka jadi sarapo, nan sarapo jadi 2 meter, nan jadi 2 meter dari kubu ka indaruang. Awak tambah-tambah bumbunyo. Ah, inilah yang akan merusak amal. Bagaimanapun seseorang itu, apa saja perangainya, baik dia pemimpin, baik ulama, baik orang biasa, ndak ada kaitan perangainya yang jelek itu dengan kita. Jadi awak payah ngecek sajo, ndak ado gunonyo. Ya kan? Biarlah Allah yang menghukum. Ya kan? Kalau menurut ibu, ma nan kejam, Donald Trump, Netanyahu, jo Firaun? Ma nan kejam? Kejam leh Donald Trump kini jo Netanyahu. Kalau Firaun dulu nan nyo bunuah anak laki-laki sajo. Anak padusi buliah iduik. Kalau di Netanyahu, anak-anak, urang bujang, anak gadih, urang sadang manganduang, rumah ibadat, fasilitas rumah sakik, nyo ancua sajo. Jadi, lebih kejam orang sekarang dari orang dahulu. Nan eloknyo, elok pulo. Ya kan? Jadi, apa yang terjadi hanya kita lihat. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, mudah-mudahan jamaah Masjid Darul Muttaqin ko, Darul tu lai tahu artinyo? Kampuang. Muttaqin? Ha, urang takwa. Ha, disasuaianlah parangai jamaah ko jo namo musala ko. Lai tadanga dek ibu tu? Jan payah ngecek sajo deh. Disasuaian parangai awak jo namo musala. Nah. Ambo liek iko ibu-ibu nan banyak siko, anak ambo sadonyo. Ndak ado nan lah baumua 73? Mano? 70 lah. Nan mano 70? Alah, alun lah tu. Cair. 70. Kalau ado ibu-ibu suami nan tagaek ambo ko, 73 tahun, kalau maningganyo jan ditangih jo padiah tu lah. Urang lah patuik mati jo tu. Ya kan? Kito baco se doa, Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Ustaz, lah patuik jo mati tu? Iyo. Baa kok indak mati? Pertama, ajal belum sampai. Sekarang, semenjak wirid divideokan ko, baribu, mungkin lah bajuta urang mandoaan ambo. Ya. Karena orang yang telah mengundang berharap awak tibo di sinan, ndak mungkin nyo sumpahi. Ya kan? Sehat jo lah Ustaz Ristawardi tu, panjang jo lah umuanyo, sampai jo lah inyo kamari. Iya kan? Bu, urang masuak tu jan dicaliak jo caliak tu. Tasingguang tu nyo. Cemburu. Nah. Ya, ka ambo se caliak. Sabab nyo ndak inyo nan masuak ko nan manarang kaji nah. Urang nyo lah urang biaso siko jo. Nah, ka ambo se mancaliak yo. Nah. Jamaah Musajik Darul Muttaqin, lai amuah sato lo mandoaan ambo? Ya, Musala Darul Muttaqin. Doanyo itu sajo, sehatkan badan ustaz tu, tapanuah jo undangan inyo ilia mudiak. Ado ciek urang Minang nan agak jauah ka maundang. Partamo ka Dubai, nan kaduo ka Japang. Jauah dak? Ha, jauah. Rupo urang Minang ko baserak-serak marantau, Pak. Baa mangko co itu nyo tu, Pak Ustaz? Kato urang gaek-gaek di kampuang ambo, tapi ko jan nampak tanyo lo hadisnyo beko. Ndak ado hadisnyo tu. Urang nan parantau ko, kutiko ibu-ibu malahian, sasudah anak lahia tu kan ado lo nan kalua ciek lai. Kakak anak, ya. Nah, itu urang nan suko marantau ko, dibungkuih kakak anaknyo tu jo pariuak tanah, tu disaok di ateh jo kain, dianyuikan ka batang aia. Tu konyo parantau. Nama nan baputa-puta di kubu ko se, ndak ado kan lai. Iya kan? Itu tandonyo kakak anaknyo babanaman di bawah janjang. Tantu dia jalan nan kalua. Iya kan? Tu kato urang gaek, ndak ado hadisnyo tu doh. Ndak ado dalam Quran. Buliah picayo? Buliah indak? Hah? Picayo bana, ya? Jan picayo bana itu. Sabab itu ndak ado katarangan Allah, ndak ado katarangan Nabi. Awak kadang-kadang kan picayo jo itu, akhirnyo tabik takuik. Ya kan? Kalau mato sela tu capek mati je. Nah, ndak guno dipicayo itu dah, Pak. Jadi kini, ambo lah mulai saketek-saketek untuak di imigrasi, baraja bahaso Japang. Ya kan? Urang kalau dipakai bahasonyo tu sanang atinyo ndak? Sanang, sarupo urang Turki tu sanang. Iya kan? Jadi, kok nyo tanyo ambo di imigrasi, ang urang ma, cek. Watashi wa Indonesian desu. Ambo urang Indonesia. Iya kan? Atu nyo tanyo namo lai. Dijawab jo bahaso Japang sakarek, jo bahaso Inggris sakarek. "What's your name?" cek. "Domo arigato gozaimasu, master. My name Ristawardi, the King Golden Stick." Namo ambo Ristawardi, Datuak Marajo nan Batungkek. Golden Stick kan tungkek ameh. Alhamdulillah. Jadi, batambah banyak urang mandoaan ambo. Tu ko alun nyo mati lai. Amin. Tolonglah doa dia. Setelah kita bersyukur kepada Allah, batamu kito malam kini. Basalawat kito ka Nabi, Allahumma shalli ala Muhammad. Mudah-mudahan dengan salawat nan kito baco setiap saat, kita diizinkan oleh Allah sepayung dengan Nabi nanti di dalam surga. Itu harapan kita. Itu kita harus berharap. Khaufan wa tama'an. Kita harus takut diazab di neraka dan harap untuk masuk surga. Ada doanya? Ada. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa a'udzubika min sakhatika wan nar. Sekali lagi, saya doakan jamaah yang hadir sini dimasukkan oleh Allah ke dalam surga, disamakan surganya oleh Allah dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Malam kini kito ndak mangaji doh, bacurito se. Buliah, buliah? Bulan puaso kuliah subuah, wirid Ramadan, mandanga wirid di YouTube Ustaz Samad, anak ambo Adi Hidayat, tu anak ambo se sadonyo tu. Sabab lahianyo sairiang jo anak ambo se. Ustaz Samad tahun 77 lai. Hadi Hidayat tahun 84, samo gadang jo anak ambo nomor ampek. Tapi ilmunyo tinggi, lah cukuik kaji kito baco di bulan puaso patang, tambah jo khutbah hari rayo. Ah, musala Darul Muttaqin ko bagabuang ndak jo Ar-Rahman salat rayo? Beda tampeknyo. Ado nan samo, ado nan ndak. Ya kan? Alah judul kaji. Anak ambo tanyo, sabanyak tu kaji nan kito danga, lah bara nan kito amalkan? Ah, tu nan cari. Tu nan cari, ya. Alun sadonyo baamalkan, eh? Alun. Ah, tandonyo. Ambo mangaji, ibu mota lo di balakang. Tu tandonyo alun baamalkan. Lai rancak siaran balimpik? Indak jaleh suaro. Katidiang tu lalu ndak paralu dicaliak isi sajo. Sabab itu perbedaan antaro sadakah jo infak. Infak jo sadakah kan ndak ado. Indak ado awak mambawa pitih, kini ko awak bisa aja basadakah. Manga? Hadiahkan kepada orang yang kita lihat senyum. Tabassumuka fi wajhi akhika lakas sadaqah. Kalau engkau tersenyum melihat wajah saudaramu, itu sadakah. Tapi kalau katidiang tu jalan tu infak, jan galak se katidiang tu. Ikan kalua pitih, isi, lai isi tadi. Iyolah. Nah, itu bedanyo infak jo. Jadi, bacurito, curito malam kini, curito Nabi Ibrahim. Contoh Nabi Ibrahim ko asik, Bu. Di ma asiknyo, Ustaz? Nyo izinkan lakinyo babini ciek lai. Itu nan ka ibu tiru. Iya kan? Baa itu harus kami tiru? Ndak buliah padusi malarang suaminyo babini ciek lai kalau nyo mampu. Di ma Ustaz tahu? Di dalam Quran. Ah, itu gunonyo mambaco. Buliah mambaco ayat tu? Buliah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fankihu, itu fi'il amar. Fa tu, fa tu artinyo maka. Maka nikahilah olehmu. Fankihu ma taba lakum, perempuan yang suka denganmu. Kamu suka pula dengan dia. Batamu rueh jo buku, saukua batuang ka janjang, bak jangguik pulang ka daguak, inyo amuah jo awak, awak amuah jo inyo. Bara? Masna. Ndak ado Allah manyabuik ciek doh, Pak. Duo. Sudah tu lai? Wa sulasa, tigo. Sudah tu lai? Wa ruba, ampek. Dia Pak Nurman kalau ciek baru nikah lah tigo. Ah, aduh. Aduh, Ama. Lai ustaz nyuruah, Ama, ya? Aduh, urang rumah dia. Aduh. Tapi ingek, apak-apak jan galak tu dulu. Ado peringatan di ujuang ayat tu. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah. Jika engkau ndak akan bisa berbuat adil, khawatir engkau akan berdosa besar, ndak adil bersama istrimu yang lebih dari satu itu, fawahidah. Itu peringatan Allah. Cukuik ciek sajo. Abah mangana? Tapi baik. Laki-laki kan? Tapi baik. Yang gadang nanti yang kecil dah Allah, baik, boleh, baik. Lai ka adil? Jawablah, jangan sanda-sanda. Ambo itu nan ambo pacik sampai kini. Malah lah mati, ndak ambo ganti dah. Ya, lah 5 tahun maningga. Baru tu, kalau ambo ganti di zaman ambo wirid mode ko kini, waktu tingga panjang sajo. Ya, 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 ya. Ha, ambo kamari pai sajo. Iya. Tu ndak lah malu perasaan carai tu, dah ndak maliek urang tingga panjang. Ado guno laki yang ado je. Tapi kenapa bawa ini? Raung panjang lah. Ibu-ibu dan bapak-bapak kaum muslimin yang terhormat, tapi bagaimana Nabi Ibrahim dapat izin dari istrinya itu? Ceritanya bagaimana? Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, baa mangko itu kaji awak, ndak bara lamo lai kito ka Hari Rayo Adha, Hari Rayo Haji, atau Hari Raya Korban. Jadi, Hari Rayo Gadang ko Hari Rayo Adha, Pak, di awak tabaliak. Di awak nan disabuik gadang Hari Rayo Fitri. Apa tandanya? Hari Raya Fitri, setelah matahari terbenam, kita mengumandangkan takbir setelah kita salat maghrib, sampai isya, sampai subuh, malakik salat hari rayo. Selesai salat hari raya, zuhur, ndak ada lagi kita takbir. Tapi kalau ado juo urang takbir zuhur, bak bia kaset nanyo puta, itu urang ndak baraja tu. Ndak sampai ilmunyo, ndak nyo pelajari. Tapi kalau Adha sampai hari tasyrik, sampai tanggal 13, berakhirnya di waktu asar. Tanggal 13 itu maghrib ndak buliah lai, sampai asar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Atau sampai tanggal 13, Hari Raya Fitir. Iya kan? Kemudian Hari Raya Fitir, ada ndak kita disuruh menyembelih sapi? Kambing? Tidak ada. Tapi Hari Raya Kurban, Hari Raya Adha, orang yang mampu berkorban tidak ikut dia berkorban, ya kan? La yaqrubanna musallana, jan sato lo salat hari rayo. Ya kan? Mampu tu, Pak, ndak bisa kito tuduah-manuduah tu, tanyo masalah diri. Banyak, rato-rato kini awak ba-HP Android ndak? Nah, bara bali paket sabulan? Etong itu. Sudah tu nama nan parokok, bara kali apak mambali rokok sahari? Bara bungkuih abih? Rokok abih tigo bungkuih sahari, iya kan? Nah, paket banyak abih. Bakorban ndak sato, nyo karate dek mereka. Ang panggang se pitih ang, bakorban ndak ado je. Urang rokok tu kan manggang pitih tu. Iya kan? Iya. Ini bapak-bapak itu. Jadi kaji diri kita masing-masing. Ndak usah orang menentukan mampukah kita atau tidak. Yang tahu hanya Allah dan kita. Nabi Ibrahim itu, bapak-bapak, beliau menikah dengan Siti Sarah sudah 75 tahun usia pernikahannya. Berapa, Pak? 75 tahun. Tapi belum dapat keturunan. Jadi kalau sainggo 10 tahun, 15 tahun, ya dulu jan babini se lu. Tunggu je lah dulu. Malaki 75 tahun. Cuma ambo lah rusuah umua awak kini ko, kok ndak sampai. Ambo maarohan, Pak, dapek jo 50 tahun pernikahan ambo jo urang rumah. Kiro 43 2 bulan. 43 2 bulan, lah nyo japuiknyo dek Allah. Ndak sampai 50-an tahun. Tapi pas inyo maningga tu, pangajian ambo direkam dek anak-anak Sagadang ko, di Musajik Rawang. Itu nan viral tu. Pak, ambo rakam kaji Apak ko, yo, jo a, jo HP. Kalau mati ambo lai bisa didanga kaji tu, cek. Bisa urang nan iduik mandanga, cek. Kalau ndak nyo apuih rekaman, kalau Apak lah mati, ndak bisa mandanga lai, cek. Yo kan? Itu nan viral tu. Ado telepon lah ambo dari salah satu jamaah, "Ustaz, Ustaz viral, Ustaz." Nan viral tu se dek ambo ndak sarjana, ndak jaleh doh, apolah nan viral. Ambo jawab se salamak paruik ambo, ndak ado laki-laki pakai spiral doh. Ndak si viral doh, Buya. Viral. Jadi kaji Buya ko lah sampai ka lua nagari je. Baitu je. Ado YouTube namonyo urang nan marakam Buya tu je. Jadi di lua nagari tu ado urang awak je. Aku sia Ustaz ko, tolong, bisa ndak diundang? Ah, itu nyo. Jadi, ambo kamatian bini kaum muslimin, para jamaah ndak tamanuang-manuang di rumah doh. Kalau tamanuang-manuang di rumah, awak kamatian bini ko, Bu, lah lapang pinggang sarawa. Sudah tu, habis itu situ hari. Takana jo urang rumah ko galak, kan? Iya kan? Ah, rusuah hati ni. Ah, jadi ambo pas lah viral tu, alah situ. Ah, itu Allah manolong ambo. Tapi sakali-sakali manangih jo ambo, takana. Kamatian bini ko, Pak, parangainyo nan elok sajo takana, cubo lah, Pak. Cubo buliah tu. Lai dapek pantun urang kamatian bini? Lai. Nah, bia lah den tunjuakan. Dari Bayang ka Talaok, balimbiang kampuang Rambatan, kampuang Perak tanahnyo tinggi, badabu ombak di muaro, riak mamacah ka tapian. Tamanuang badan jago lalok, Bu, dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan. Kawan sakasua nan lah pai, jatuah badarai aia mato, ka Allah sajo badoakan. Cubo ibu ulang pantun tu baliak. Oh. Apa sambo sarupo itu tu dibujuak dek Allah, kumari pai diundang urang manga. Nan paliang banyak, Pak, itu ka Provinsi Riau. Riau Daratan dan Riau Kepulauan, lah sampai ka Pulau Natuna. Jadi, urang awak Panglima se ado, Pak. Iya kan? Itulah kaum muslimin, sampai kini, sungguh ndak amuah ambo babini lai. Jan dicari lo bini di kubu ko lai. Ka tingga-tingga sajo tu nyo. Iya kan? A nan patuik lo bini sagaek ambo ko tu umua 60-an, 65, 66. Tu umua ambo lah 73. Tu nan patuiknyo. Ambo caliak di Makkah, urang umua 63 ko sambayang lah di ateh kurisi. Ah, sakik, Bu, asam urat. Ah, sakik, Bu, asam lambuang. Nan lamak ciek asam padeh. Anak ma nan ka diurus bini asam lambuang, asam urat. Sambayang tu lah di ateh kurisi. Babini ambo sagadang kalian ko, umua 50, ambo 49. Nah, kalian manganduang, ambo mati. Iya kan? Alah tambah anak yatim je. Nah, cakep. Jadi, setelah 75 tahun, tamanuang-manuanglah Nabi Ibrahim ko. Ya kan? Istrinya sangat tanggap. Nah, ini istri yang tanggap ini sangat perlu. Nyo dakek-i Nabi Ibrahim ko. Daim. Dima titian putuih Daim, dima gajah manyubarang, mangko karuah aia di muaro. Ambo caliak Daim rusuah bana. Jawek Nabi Ibrahim, kito lah 75 tahun nikah. Allah alun maagiah kito rasaki nan banamo anak. Kalau harato mah bakorban kito 100 ikua satahun. Sakali manabiah 100 ikua jawi, 1000 ikua kambiang. Tapi anak ka manjadi katurunan awak untuak jadi nabi sarupo ambo alun ado, itu nan ambo manuangan. Mandanga suami sabitu tu mangaluah, Siti Hajar ko lo tamanuang lah. Nyo batua lo dek Nabi Ibrahim. Eh, Siti Sarah. Baa kok awak lo nan tamanuang? Iyo, Daim, ambo lah lamo keropos. Eh, ndak mungkin ka manganduang, eh. Tapi ambo caliak, ado urang gaek sehat, babininyo jo wanita muda, baranak. Daim, iko ikhlas dari ati ambo. Ambo izinkan Daim babini ciek. Mudah-mudahan dapek anak. Kalau malu Daim malamar, ambo tolong malamarkan. Sia tu? Indak urang lain doh, Daim, anak angkek awak dulu. Namonyo si Hajar. Jadi anak angkek buliah dinikahi, Pak. Jadi, Pak, kalau ado anak angkek, kan hati kenyo. Lagi ciek se ka ibu. Dia kalau nikahi anak angkek, wah, ya, mesti dia ado, ya. Jangan bersembunyi-sembunyi. Iya kan? Iyo bana, kato Nabi Ibrahim. Iyo, bialah. Pailah Siti Sarah ko malamar. Inyo malamar kan. Kan iyo hebat wanitanyo tu kan. Tapi lah bara tadi? 75. Nah, lah 75 tahun, dah 7 bulan dah. Tu nak dapat anak. Aku 7 bulan bini tu, Pak, bini tu je lah. Dia dah anak 7 bulan. Antah awak nan diunak ke. Jadi kan? Dah elok bibit tu dah. Nan padusi ko subur. Jadi salah se urang padusi, kalau inyo ndak manganduang. Mungkin awak nan dek unak mungkin. Ndak rancak bibit tu. A nan kato Siti Sarah malamar, nyo lamar jo bahaso Palestina. Ndak dapek di ambo. Nan dapek di ambo tu bahaso Minang. Ah, kito pindah ka bahaso Minang, lai buliah? Ah, kato Siti Sarah ka Siti Hajir ko. Hajir. Bagantuang badia dalam kabun di dakek Lurah Sigumanti, kanai lah ruso panjang bulu, badia nan duo satuangan. Sungguah diagak sampai balun, baniaik iyo dalam ati, sajak di taun nan dahulu, kini lah baru ambo sampaikan. A nan ka bunda sampaian ka ambo, bahwa ambo malamarmu untuk jadi istri kedua bapak angkatmu. Iya kan? Kok patuih lari kutiko tu, ndak tasakajuik tu Siti Hajir. Patuih kan kancang tu. Takajuik. Nyo tu nyo lamo tamanuang. Baa nan kecek Siti Sarah. Sabananyo iko lah lamo di ambo takana, ambo ingin lo balaki Nabi. Tapi kok berang baiko bunda ka ambo, cek. Tapi kini bunda nan baitu ka ambo, cek. Kurang laweh tapak tangan bunda, jo kain saruang ambo tampuak, cek. Nyo baleh lo pantun ko. Lai dapek di ibu pantunnyo? Bia den tunjuakan. Kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana bunda manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo bunda. Ambo lah lamo pulo baniaik ingin basuami apak angkek ambo ko, tapi kok berang bundo beko. Kini bundo nan malamarkan, alhamdulillah. Samo jo kambiang, Pak. Kambiang tu kan canga jo pucuak baranci. Lah dipaga jo awak pucuak baranci ko, nyo jambo jo mah. Ndak nyo panjek paga tu. Iyo. Kini baranci ko ndak bapaga, manjulai lo jo daunnyo ka bawah tu. Nyo makan ndak di kambiang? Iyo kan? Kalau ndak dimakan, babaso awak namonyo. Nah, singkek curito, manikahlah Nabi Ibrahim ciek lai dengan Siti Hajar. Satahun sudah itu, dapek anak. Nabi Ibrahim kutiko masuak kamar panganten tu nyo mandoa. Ha, a doanyo? Koko untuak Ibrahim-Ibrahim nan kini ko, lah bini, lah. Kalau masuak kamar panganten tu, baco doa tu. Rabbi habli minas salihin. Pi babini lu. Kalau bini ndak ado, baco itu ndak ka anak. Iya kan? Lah babini nanti dibaco. Rabbi habli. Surah As-Saffat ayat 100. Ndak sulik kan carinyo tu. As-Saffat bertetangga jo surah Yasin. Ya kan? As-Saffat ayat 100. Rabbi habli minas salihin. Alhamdulillah, lahialah anak, lansuang diagiah namo Ismail. Dicuritolah ka bini tuo. Sarah, kito lah dapek anak, diak laki-laki anak awak. Mudah-mudahan nyo angkek dek Allah jadi nabi. Jolongnyo tersenyum Siti Sarah tu, sudah tu lah titiak-titiak sajo matonyo. Baitu, Nabi Ibrahim lah ka dapek anak. Awak alun, anak nan lahia ko ndak dari rahim awak. Allah Maha Tahu, Pak. Bagaimana Allah Maha Tahu? Ibrahim, engkau harus pisahkan tempat tinggal istrimu ini dengan yang tua. Bawa istrimu ke suatu negeri yang sangat jauh, ndak boleh di Palestina ini lagi. Kama ya Allah, di ma ambo suruah baranti beko, ah, sinan. Jauah ndak Palestina jo Makkah? Jauah. Jauah lah, duo negara. Iya kan? Nah, dilataklah istri di Makkah kini tu. Urang alun ado lai. Maka menangislah Siti Hajar ini. Iya kan? Air mata yang keluar itu Bakkah, Bakkah, Bakkah. Akhirnya dinamakanlah negeri itu kotanya Mekah. Lah sudah dititipkan anak sinan dengan biaya secukupnya. Jadi rupanya kekayaan di rumah istri tua ndak boleh dibawa ke rumah istri muda. Bukan mata pencarian dengan istri muda. Jadi kalau awak baistri mudo, jan basuami awak, iya kan? Jo maambiak laki urang, jan dikuasoinyo. Awak ndak tadaftar ka di kantua tu doh, kalau pagawainyo. Ndak bisa didaftarkan, kantua mau manarimo hanya istri satu. Iya kan? Jadi kita harus sabar kalau mengambil suami orang. Kadang-kadang kan banyak orang, "Pak, biarlah saya jadi yang kedua aja. Saya akan sabar aja." Ya kan? Iyo bana diamalkan andaknyo tu. Supayo awak jan makan hati. Iya kan? Ternyata Siti Hajar ini wanita ulet, wanita tahan banting. "Hajar, ini biaya secukupnya, saya akan kembali ke Palestina." Nabi Ibrahim dak mengong-ngengong ke belakang. Ya kan, sebenarnya hatinyo ramuak lo, anak baru lahir ditinggal. Tapi panggilan dakwah disuruh Allah. Acu itu musibah, musibah, cobaan, ujian untuk nabi-nabi. Kalau Ibrahim nan kini, nyo ka rumah bini baru, mesti pulang, Pak. Lamo ko ndak nyo ulang-ulang. Iya kan? Apo suruah bini lamo ko di simpang Marapalam ko? Dah lamo nah, dah pulang. Ambo ndak berang ka uda babini, tatapi caliak jo lah kami jo anak. Hanyo bae pantun dah baposisi. Jan talado-lado juo, lado digoreng di kuali, jan tamanjo-manjo juo, diak uda lah babini ciek lai. Yo kurang ajar. Apa kata Siti Hajar, kakanda Ibrahim? Apakah kakanda ke sana melihat kakak tua atau pergi berdakwah? Saya pergi berdakwah membantu Nabi Lut. Jadi Nabi Lut serentak dengan Nabi Ibrahim. Nabi Lut ini keponakan oleh Nabi Ibrahim. Jadi di negeri Nabi Lut sekarang itu berjangkit penyakit LGBT, lesbian, gay, biseksual, transgender. Padusi indak paralu dinyo laki-laki, nyo samo padusi, laki-laki itu pulo. Penyakit yang sangat berbahaya. Tapi kalau LGBT itu ndak ado, Pak. Lai tahu, Pak, LGBT? Ndak. Laki gapuak, bini tinggi. Tapi kalau LGBT jan. Ya kan? Ambo pai badakwah, disuruah dek Allah mambantu Nabi Lut. Ah, kato Siti Hajar, bapantun lo nyo jo bahaso Arab. Lai dapek dek ibu? Ambo pindah se ka bahaso awak, yo. Luruihlah jalan Payokumbuah, baranti tantang Tanjuang Pati. Kok lai ati samo sungguah, kariang lautan ambo nanti. Kalau untuak badakwah abang pai, pabilo se pulang ambo rela. Saat nangkodo indak ado, kapa paralu balayia, muatan paralu. Maka majulah juru mudi jadi nangkodo. Nah, berusahalah Siti Hajar ini mencari nafkah selama suaminya nggak ada. Yang paling sulit di Mekah ketika itu apa? Larilah beliau dari Safa sampai ke Marwah. Marwah, Safa. Kalau kini lari awak Safa Marwah tu, Pak. Awak nan lah tuo ko layua se. Kalau angek ge awak disiram di AC tu. Kok auih ado aia zam. Ado dulu tu ndak batu runciang-runciang. Lah badarah tapak kaki, lah takalubak tumik. Kan lah sampurno tu tujuah ka. Rupanya Allah hanya menyuruh kita berusaha. Rezeki yang menentukan Allah. Jadi usaha ini yang perlu. Karena dia sudah maksimal berusaha, Allah menunjukkan rezeki. Rupo sumber mato aia Zam-Zam tu indak jauah ge doh. Anak ketek kalau lalok manilantang kakinyo kan tangkek kato, Bu. Ya kan? Ndak luruih samo jo awak bantuak lalok, nak tangkek lah. Ya kan? Ah, kakinyo ko tarantak ka bawah, meger-mercik air. Ternyata air yang dicari sudah bolak-balik, kaki sudah luka, itu di bawah tumit anak. Nah, dipindahan anak tadi lalok dikakeh, keluarlah mata air itu. Karena harapnya dengan air besar, langsung diminum oleh Siti Hajir. Manyusuinyo, Zam-Zam, Zam-Zam, berkumpullah, berkumpullah. Sampai sekarang sedunia orang Islam meminum, air itu ndak mau habis gitu. Ah, kadang-kadang awak kan bausaho ko ndak amuah, Pak. Ado urang manggaleh karupuak laweh ko, Pak, tu di kampuang ambo di Baso. Jadi ari Akad nyo taruih ka Padang. Dima karupuak laweh ko nyo jua di pasa Lubuak Buayo. Sakali basobok jo ambo di oto, ambo tanyo, "Bu, karupuak tu tinggi tu, tak lanjuang. Kalau iko katidiang, ah, basamo jo plastik," kato. "Bu, kama babao, Bu?" "Ka pasa Lubuak Buayo, ka Padang," cek, Koto Tangah, cek. Kalau batanyo ambo lai ndak bangih Ibu doh, indak. Bara labonyo karupuak nan sakatidiang ko, cek. Kalau abih nan balabiah kateh jo plastik ko, apo? Atau nan ka bawah lah labonyo sajo, cek. Jadi labonyo banyak. Banyak. Jam bara abih ko, Bu? Jam 10 lah abih ko, cek. Jam 3 lah tibo lo ambo di Baso baliak, cek. Atu nan usaha. Ado urang Lubuak Buayo tu ari balai, ari Akad. Nyo ndak bausaho, duduak se di rel kereta api tu. Nyo ambiak pitih koin kareh tu duo, nyo mancabuik-cabuik tu. Balai ari kini yo. Itulah azan urang, balai ari kini. Sampai lo ketua sarden tu nak masuak, cek, yo. Walaupun awak urang sinan. Iya kan? Jadi dalam hidup ini disuruh berusaha. Rezeki yang menentukan Allah. Iya kan? Jadi jangankan kita malas berusaha, berusahalah. Sudah itu doa, keputusan akhir di tangan Allah, ndak bisa awak. Apak ibu nan hadir kini ko, samaso ketek di SD, lai tahu apak nan ka bini apak nan kini ko? Ndak kan? Ndak tahu. Sia calon ayah awak, sia calon amak awak, ndak tahu. Allah yang mempertemukan. Bara lamonyo Siti Hajir tingga, kuat untuk ibu-ibu dangan yo, 15, 11 tahun. Lah 11 tahun umua bayi nan banamo Ibrahim tadi, Ismail tadi, baru Nabi Ibrahim babaliak. Kok Siti Hajir dikubur, lah barulang-ulang nyo ka pangadilan agamo mangadu. Iya. Minta carai. Iya kan, suami ndak pulang. Untuang sajo Siti Hajir nan di Mesir, ndak nan dikubur. Pulang. Beliau minta tadi ka Allah, minta anak saleh. Iya kan? Ndak pernah batamu jo sajak bayi, lah 11 tahun se umuanyo. Diuji, benarkah anak ini diberi oleh Allah anak saleh? Sesuai dengan ayat, benar. "Fabasysyarnahu bi ghulamin halim." Maka dia diberi kabar gembira dengan anak yang sangat penyantun. Ismail, alah pandai. Ambo, alhamdulillah ya, walaupun umua 11 tahun, Ambo lah pandai mamacik sendok semen, cek. Bilang bisa se tukang batu. Dicaliak dek Nabi Ibrahim, ditengok kiro Ka'bah banyak rusak karano kanai banjir di zaman Nabi Nuh. Nah, kiro Ka'bah awak yo nah. Jadi, 11 tahun tu lah santiang batukang, ndak main gadgetnyo. Ndak ado matonyo badarah, ndak ado matonyo rusak. Itu Ismail. Jadi Nabi Ibrahim manunjuak-nunjuak sajo. Nabi Ibrahim tu nunjuak, ya kan? Di bawah tapak kakinyo tanah lunak, tabanamlah kaki itu ka bawah. Ah, itulah sampai kini nan dijadikan Maqam, tempat berpijak Nabi Ibrahim mengawasi dan menunjuki anaknya sedang bekerja memperbaiki Ka'bah. Dek sangaik rindu jo anak ko, karajo siang, lah patuah anak. Malam samalam lalok baru nyo suruah dabiah dek Allah. Barek tak? Cuba. Barek ditumbuak jo batu sangka, pitalah jo bungo tanjuang, inai ditumbuak, kuku, tangga, cincin, sudah jari lah kumuah. Kama ka dakek? Ya kan? Nyata perintah itu, tapi dalam mimpi. Dianiang sajo baru. Ah, itulah namonyo hari tarwiyah, hari manunggu. Benarkah mimpi ini dari Allah atau gangguan syaitan? Malam kaduo baulang juo baliak, samo mimpi tu. Malam katigo baulang juo baliak, ah, disampaian ka istri lai. Baitu, karano anak ko anak baduo. Ajil, abang lah tigo malam bamimpi. Nyo suruah dabiah untuak korban taun kini anak ko dek Allah. Baa manuruik pandapek Adinda? Ini namanya musyawarah. Dikasih tahu istri, karena anak ini anak berserikat. Kalau awak ndak babini lai ka dapek anak. Ndak balaki, ndak ka dapek anak. Kok dapek anak, heboh urang. Cubolah awak ndak balaki, tu baranak lai. Nah, heboh urang. Sadang Siti Maryam urang taat tu, heboh urang. Sampai kini, miliaran orang mengatakan Siti Maryam itu bini Allah. Padahal wanita saleh. Aka jadilah si Paus nan maningga tanggo tu. Nyo karate siang malam dek Allah. Itu nyo kecek bini Allah Maryam tu. Dia kan nyo smackdown. Banyak dari urang Islam tu, Pak. Urang Katolik tu. Nan mangecek Allah baranak tu. Iya kan? Wanita saleh tu. Apo lai kalau urang kubu manganduang dak laki? Nyo keceknyo samo Siti Maryam, lai ka picayo urang? Ndak picayo. Jadi anak-anak gadih, paliharolah diri. Kalau diri lah taniayo manganduang sabalun kito balaki nak, samo jo payuang tagajai pasak, indak ka kambang-kambang lai, kucuik apolah ka guno. Payuang tu rancaknyo kan dikambang tigo hari ujan atau hari paneh. Ako pasaknyo lah tagajai. Ndak mau kambang lai, kucuik untuak a. Nah, jadi peliharalah dirimu, wahai anak-anakku yang muda-muda, ya kan? Kalau ingin menyalurkan nafsu biologis, maka segeralah menikah. Ragu mamiliah jodoh, Ustaz. Nyo adoan di urang duo. Ado jalan dari Allah. Manga? Salat istikharah. Nan ciek tamani, nan ciek kuniang. Lah ampek kali salat istikharah, Ustaz, tapi ati kanai kaduonyo. Ah, nikahi kaduonyo. Tu kalau awak laki-laki, padusi, ndak buliah dah. Jadi jalan kaluarnyo, ado. Iya kan? Mungkin rasian pamenan lalok, Daim. Kacimpuang pamenan mandi, kito caliak lah dulu. Iyo dari Allah mimpi ko atau dari setan? Ah, didengarkan penuturan istri ini. Jadi awak suami istri itu danga mandangan. Kato urang Minang, ah, si muncak mati karambau, ka ladang mambao ladiang, luko lah pao kaduonyo. Suami istri di Minangkabau, ambiak umpamo aua jo tabiang, sanda manyanda kaduonyo. Kalau ndak ado tabiang, runtuah aua. Kalau ndak ado aua, taban tabiang. Lah didanga, lalok samalam lai, baulang jo mimpi tu bisuak baliak. Jil. Baulang jo baliak. Ah, pandai-pandai salah Daim manyampaikan, ah. Umuanyo 11 baru, kok marabuak jo ka awak beko, cik. Dicari maso nan elok, dipiliah zaman nan tapuji, ya kan? Diuruik-uruik kapalo anak tu. Ah, kato Nabi Ibrahim, "Ya bunayya, wahai anak buah hatiku, inni ara fil manam." Ayah maliek dalam mimpi, nak. Apo ayah liek? "Anni azbahuka." Ayah disuruh menyembelih engkau untuk korban Idul Adha tahun ini. "Fanzur maza tara." Bagaimana pendapatmu, nak? Luar biasa jawaban anaknyo, kan. Ah, kato anaknyo, "Qala ya abatif'al." Ayah, kerjakanlah. "Ma tu'maru," sesuai jo perintah. "Satajiduni insya Allah minas sabirin." Ayah akan mendapatkan saya, insya Allah, sabar menerima ini. Bara ka sanang ati ayah tu. Ka didabiah anak ambo. Ambo ado anak ambo nan nomor tigo, panyantun tu. Panyantunnyo, acok parah. Patang ambo agiah tahu, "Nak, ayah lah tibo di Turki, nak." "Ah, ka Turki, ayah, iyo." Ni parah tu. "Salamat se, ayah." "Iyo." Panyantun anak ambo tu. Parah. Tapi kok ka didabiah mungkin ndak amuah. Namonyo Fadli. Fadli, iyo nak, hari rayo tahun kini ko, Fadli nan ka didabiah kecek Allah untuak jadi korban samo istri Fadli nan nyo badagok, nyo badagok. Iyo kan? Ba pandapek Fadli. Nyo ndak ka berang mungkin, nak. Cuma nyo baliak se curito ko ka ambo. Ko itu bahaya. Ayah kan lai gapuak jo. Umua lah 73, lah ka mati jo. Ko ayah tu didabiah lah. Ambo maso ambo panjang. Apo kato awak? Iyo kan? Ah, itulah anak Nabi Ibrahim. "Falamma aslama wa tallahu lil jabin." Tatkala keduanya sudah berserah diri, Ismail sudah mau disembelih, sudah dapat izin dari istri, anak ayah sudah bulat tekadnya untuk menyembelih, tingga mambaituang pisau saja. Ya kan? "Wa nadainahu ayya Ibrahim." Allah menyeru Nabi Ibrahim. Apa kata Allah? "Qad sadaqtar ru'ya, inna kadzalika najzil muhsinin." Engkau sabana amuah malaksanakan parentah ambo hanyo dalam mimpi, tapi engkau amuah. Engkau saya balasi dengan yang sangat baik, kata. "Inna hadza lahuwal bala'ul mubin." Iko sakadar ujian. Ma nan sayang engkau ka ambo, jo sayang ka anak engkau, ternyata engkau lebih cinta kepada saya ketimbang cinta kepada anakmu. "Inna hadza lahuwal bala'ul mubin." Iko sekadar cobaan. Anakmu ini saya persiapkan jadi nabi, bukan untuk disembelih. Saya hanya sekadar menguji engkau. Engkau lulus, Ibrahim. Jadi, anak ambo dabiah jadinyo, ya Allah. "Wa fadainahu bizibhin azim." Didatangkan oleh Allah melalui malaikat kambiang gadang dari sarugo. Tapi ndak kambiang pencilok bungo urang ko doh. Ya kan? Ya. Ah, ditukarlah jo kambiang. Sia nan beruntuang? Indak Ibrahim jo Ismail jo Siti Hajar sajo, awak beruntuang lah. Kalau dipadiakan dek Allah mandabiah anak dulu tu, tapaso kito mandabiah. Ah, iko problem ko. Sadang salat se disuruah sabagian anak, ayo. Nan ijuak-ijuak ayah, nan tali-tali, nan isuak-isuak, nan kini-kini. Utang ayah kan lah mandidik kami. Kami kok ndak salat, kan kami ka manangguang nanti. Ya kan? Jan ka didabiah. Nah, ini ibu-ibu dan bapak-bapak ceritanya. Ya kan? Ndak jadi dilabiah. Ah, kecek Allah ka Nabi Ibrahim, "Wa tarakna alaihi fil akhirin." Aku tinggalkan cerita ini untuk orang yang terakhir. Sia? Awak-awak kini kan. Bacolah di surah As-Saffat beko. Sia Ibrahim ko sudah tu? "Innahu min ibadinal mu'minin." Ibrahim adalah hamba saya yang sangat beriman. Walaupun anaknya hanya satu, dia lebih cinta kepada saya dari cinta kepada anaknya. Carilah pujian Allah bagi kita, bahwa kita diakui orang yang benar-benar beriman. Sakali lai ambo ulang, kemampuan berkorban itu yang tahu kita pribadi dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasuai jo bahasonyo, qarraba yuqarrabu qarban qaribun. Orang yang suka berkorban, mendekatkan diri kepada Allah, dia akan karib dengan Allah, akan dekat dengan Allah. Kalau orang dekat dengan Allah, dia akan diredai dan diberkahi oleh Allah. Kini di Musala Darul Muttaqin, nan lah disusun dek pangurus, bara sikua kambiang sapatujuah kini? 27. Rencana? 27. 27, eh? 2.700.000. Mudah-mudahan Allah menerima korban ibu-ibu dan bapak-bapak ini. Amin. Sebagai amal saleh. Ah, itulah curito kito malam kini, ya kan? Kalau ado nan salah jalan curito ko, tu ambo nan salah, ambo minta ampun ka Allah. Yang betul adalah ayat-ayat Al-Quran yang diturunkan Allah, dan itu saya petik tadi semuanya di dalam Al-Quran, surah As-Saffat ayat 100 sampai ayat 111. Ambo doakan urang-urang Darul Muttaqin memang jadi urang takwa. Ndak ado pambaleh dek Allah kalau kito urang takwa, kecuali surga. Itulah pangajian kito malam kini, ibu-ibu dan bapak-bapak, buliah ambo dapek lo istirahat, bisuak pukua 5 barangkek lo ka Jakarta. Ah, itulah DRS lo dari sudah tutup. Dakwah raun. Jadi DRS ambo tu ndak ado terondus lo. Dakwah raun Saudi. Kalau ado ambo salah, Bu, maafkan ambo yo. Jadi diagiah maaf. Bapak baitu pulo. Mudah-mudahan kito batamu di hari nan lain baliak. Kok lai iduik yo. Tapi kalau ndak bisa diundang Ristawardi ko lai, tu tando lah mati. Urang mati banyak maundang. Kok datang lah iduangnyo basobek jo kaki tu capek. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi.